mokol sini busakni belai nangkukma befnai te o mokol no nugya ngi thangke belai monak sajak ngo langmawo te salsa salni romui o mokolni bemar nugjagui tongo age kheno mwksa hwnui sini jago phiaba tabukni o mwksa bo kisa pherja aboni bagui borok rok pal thaklaijak o mwksa tabok manjakhe bahai khaithaiya abono teibe saimanlailia angmani bisingte I news kebangma social media rawo research khaimani bisingte nrokno sirona bagui sing tini update tiklaikha o bemar manjak yakhe tongna haikhe bemar manjak borok bai salai tongdi tumungno nung manjagui tongka haikhe mokol kchak angkheno borok kebango tatongdi mokol yak bai tatangdi tui bai tasudi satung pha eba satung kutung okhe chashma kosom thoi tongdi mokol balai torsai phaikhe kutung bai kisa nolei mano manui khunui tangjak no tui kutung bai sowei sakagui tondi jesuk phano sak musukmani bai sak simani bai bithi eba drobrok tarodi nini mokol hamya angei mano asuk mar angya hingkhe saldok salsini bisingono o bemar hamui thangei mano kebangma borok rok tabuk sina musuko doctor eba sak hamna gode thangna nangnai bofro thangna nangnai tak nirokno sirona saitoknai bofro doctor bai malaida nangnai mokolni muktui thagya phaibi tongkha hingkhe doctor bai malaida nangnai mokol phiaugui manliya angei tongkha hingkhe bo doctor bai malaida nangnai kaham khe nugya eba japsa angkha hingkhe doctor bai malaida nangnai mokolo sanani sengsa hingkhe bohaino doctor bai malaida nangnai aboni sikang nirok nogonu tongdi sak je sima jora tei takhaidi teibu podre por koglam eba bisini kogrok saimanna bagui kerengei tongdi o channel bai bureau report I news